Nah, kalau sudah doa kita ini cukup syarat, doa kita ini beradab, nah, ya jar Tuhan tadi, "Ujibu da'watad da'i," aku akan mengabulkan doa orang yang berdoa kepadaku. Karena cukup syarat dan cukup adab-adabnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-mu'min bismillah al-mujib ay yuksirat du'a ila Allah ta'ala li'anna du'a mukhul ibadah. Orang yang sudah beriman dengan nama Allah Al-Mujib, dia percaya Allah itu mengabulkan doa. Dia yakin bahwa Allah itu mengabulkan doa. Sikapnya itu, kalau sudah yakin Allah itu mengabulkan doa, memperbanyak doa. Nah, kalau sudah yakin bahwa Allah itu mengabulkan doa, banyaki berdoa. Habis sembahyang berdoa, habis baca Quran berdoa, handak makan berdoa, handak guring berdoa, bangun guring berdoa. Karena sudah yakin bahwa doa ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yuhibbu ay yus'al, Allah itu suka diminta. Allah itu senang kalau kita minta. Amun kita kada minta, Allah kada suka. Allah kada suka. Nah, kita minta, Allah suka. Kenapa suka? Kita minta tiap jam, minta macam-macam lawan Allah. Minta aja gawian kita lawan Allah. Allah tak makin suka. Kenapa? Sebabnya Allah suka bila kita minta. Nah, karena dengan meminta itu berarti kita mengakui Allah itu maha kaya. Dengan minta kita mengakui bahwa Allah itu maha kuasa. Dengan minta kita mengakui diri kita lemah. Dengan minta kita mengakui diri kita kada berdaya. Itu yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari doa itu. Nah, jadi wallahu yuhibbu ay yus'ala, Allah itu suka, senang bila diminta. Karena di balik itu ada pengakuan keagungan Allah, pengakuan kekayaan Allah, pengakuan kehinaan diri dan kelemahan diri. Itu yang menyebabkan Allah suka bila kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhibbin rahimakumullah, al-khamis wal arba'un min asma'illah al-husna al-mujib. Yang ke-45 dari Asmaul Husna Al-Mujib. Al-Mujib maknanya menurut para ulama, huwallazi yuqabilu du'a'ad da'in bil ijabah. Dialah yang membetuli doanya orang-orang yang berdoa bil ijabah, dengan mengabulkannya. Jadi artinya mujib ini yang mengabulkan doa-doa orang yang berdoa kepadanya. Al-Mujib. Apabila doa kita diijabah oleh Allah, maka itulah nama Allah Al-Mujib tadi. Di dalam Al-Quranul Karim disebut nama Allah Al-Mujib dalam surat As-Saffat ayat 75, "Wa ila Tsamuda akhahum Shaliha, qala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh, huwa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha, fastaghfiruh, tsumma tubu ilaih, inna rabbi qaribum mujib." Allah mengutus kepada bangsa Tsamud saudara mereka, yaitu Nabi Saleh. Nabi Saleh diutus kepada kaum Tsamud. Berkata Nabi Saleh, "Wahai kaumku, sembahlah Allah. Tidak ada bagi kalian Tuhan selain daripada Allah. Dialah yang menciptakan kamu dari bumi dan memakmurkan kamu pada bumi. Maka mintalah ampun kepada-Nya, tobatlah kepada-Nya. Inna Rabbi qaribun mujib, bahwa Tuhanku qaribun, dekat, mujibun, mengabulkan doa dari orang-orang yang berdoa kepada-Nya. Para muhibbin rahimakumullah. Di dalam ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman yang ditujukan kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Dan apabila bertanya kepada engkau, wahai Rasulullah, oleh hamba-hambaku tentang aku, maka jawab, sesungguhnya aku adalah qaribun, dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'ani, aku mengabulkan, memperkenankan permintaan doa dari orang yang berdoa, idza da'ani, bila dia berdoa kepadaku. Falyastajibu li, hendaklah mereka memperkenankan aku, wal yu'minu bi, beriman kepadaku, la'allahum yarsyudun, niscaya mereka mendapat petunjuk. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan bahwa Dia mengabulkan doa orang yang berdoa. Tetapi ada dua syarat. Yang pertama, falyastajibu li wal yu'minu bi. Hendaknya mereka pun memperkenankan, mengabulkan apa yang aku minta, dan mereka beriman kepadaku. Nah, itu syaratnya. Jadi Allah mengabulkan doa yang kita minta, dua syaratnya. Mereka lebih dahulu hendaknya memperkenankan apa yang aku minta, dan mereka beriman kepadaku. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi doa-doa kita itu diterima oleh Allah, dikabulkan apabila kita sebelumnya mengabulkan dulu apa yang diminta oleh Allah dan beriman dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena yang demikian itu, para ulama-ulama kita mentafsirkan bahwa doa itu ada syarat-syaratnya dan ada adab tata keramanya. Apabila syarat ini ada dalam doa kita dan adab itu ada dalam doa kita, maka itulah yang difirmankan Allah, "Ujibu da'watad da'i." Aku perkenankan, aku terima, aku kabulkan doa daripada hamba-hambaku itu. Jadi doa kita ini asal cukup syaratnya, cukup adabnya, pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila doa kita kada terkabul, maka kita periksa, doa kita ini cukupkah sudah syaratnya atau belum. Kemudian adab kita waktu berdoa itu sesuai atau kada. Nah, mungkin karena dua hal itu, doa kita kada dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Min syurutid du'a, sebagian daripada syarat-syarat doa. Bila kada cukup syarat, itu lain doa namanya. Sembahyang itu bisa dikatakan sembahyang kalau cukup syaratnya. Kalau kada cukup syaratnya, kada sembahyang. Orang sembahyang, di antara syarat sembahyang menghadap kiblat. Inya kada mahadap kiblat, kada sembahyang ngarannya. Syarat sembahyang suci. Inya kada suci, kada sembahyang ngarannya. Nah, doa pun demikian. Apabila doa ini kada cukup syarat-syaratnya, maka doa kita itu bukan dinamakan doa. Lalu Allah kada menghiraukan. Lalu Allah kada maijabah. Karena yang kita sampaikan itu kepada Allah bukan doa namanya. Kenapa bukan doa? Karena kada cukup syarat-syarat untuk disebut sebagai doa. Nah, sebagian syarat-syaratnya أن يكون مخلصا لله تعالى, bahwa orang yang berdoa itu ikhlas, murni karena menjunjung perintah Allah. Itu syaratnya pertama. Kalau kita berdoa kepada Allah kada ikhlas, kada karena Allah, itu kada doa namanya. Bila kada doa, lalu kada dihiraukan oleh Allah. Jadi landasan kita berdoa itu menjunjung perintah Allah. Kenapa kita berdoa? Allah nyuruh. Nah, itu ikhlas ngarannya. Kadada lain pada itu. Kita berdoa ini semata-mata karena menjunjung perintah Allah. Karena Allah dalam Al-Quran menyuruh kita untuk berdoa kepada-Nya, lalu kita berdoa. Nah, kita berdoa ini karena menjunjung perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu syarat pertama. Yang kedua, di antara syarat-syarat doa itu, أن لا يسأل ما نهى الله عنه, bahwa dia tidak meminta kepada Allah sesuatu yang dilarang oleh Allah memintanya. Nah, nang kita minta ini bukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Karena ada sesuatu-sesuatu nang kada boleh kita minta. Bila kita minta, kita berdosa, bahkan bisa kafir. Nah, jadi bila kita minta kepada Allah sesuatu yang dilarang Allah, kita minta tu lain doa ngarannya. Nah, lain doa namanya. Karena doa itu syaratnya antara lain yang kita minta itu bukan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak contohnya doa-doa yang dilarang oleh Allah. Antara lain, كدعاء الرحمة والمغفرة لمن مات كافرا. Seperti mendoakan dapat rahmat, mendoakan dapat ampunan bagi orang yang mati kafir. Nah, orang mati kafir. Orang ini mati sudah nyata kafir. Lalu kita doakan kepada Allah, "Ya Allah, ampuni dosanya." Nah, ini haram hukumnya. Bahkan menurut sebagian ulama, bukan hanya haram, tapi bisa murtad. Memintakan ampun orang yang kafir. Nah, orang mati kafir, macam Abu Jahal. Abu Jahal itu disepakati sudah oleh para ulama mati dalam keadaan kafir. Lalu dia mendoakan, "Ya Allah, ampuni Abu Jahal." Nah, ini kada boleh. Kada boleh. Kenapa? Karena itu Abu Jahal sudah dipastikan mati dalam keadaan kafir. Orang yang mati dalam keadaan kafir dilarang kita memintakan ampun kepada Allah, dilarang kita memintakan rahmat atas orang yang mati kafir tadi. Nah, itu contoh doa yang dilarang. Bila kita berdoa macam itu, jangankan kabul, bahkan kita dapat hukuman dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكدعاء رؤية الله تعالى في الدنيا, dan contohnya lagi berdoa handak melihat Allah di dalam dunia. Kada akan kabul. Kanapa? Ini doa yang dilarang. Bukan hanya kada kabul, kita dapat dosa. Misalnya, Allahumma arini wajhaka fid dunya. Ya Allah, perlihatkan kepadaku wajah Engkau dalam dunia. Kita berdoa ini haram hukumnya. Kada harapan kabul. Kada harapan kabul kalau kita berdoa handak melihat Allah Ta'ala dalam dunia. Kada mau kabul. Kenapa? Karena doa seperti itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa du'a'is syarr ala ghairi mustahaqqihi, mendoakan kejahatan atas yang bukan haknya. Orang ini kada berhak didoakan kejahatan. Kita doakan orang tu celaka. Nah, ini doa kada akan dikabulkan Allah. Bahkan kita berdosa. Umpamanya sandal kita hilang. Ya Allah, matiakan mencuntan sandalku nih. Itu kada berhak orang mencuntan sandal itu dimatii. Orang mencuntan sandal itu kada berhak untuk dibunuh. Ini doa kita, ya Allah, orang yang mencuntan ampun ulun itu matiakan inya. Nah, ini kada berhak. Doa seperti itu diharamkan dan kada akan kabul. Kada akan kabul. Orang kehilangan itu yang paling bagus doanya, ya Allah, bukakan hatinya mengembaliakan harta itu, nah, atau beri hidayah dia, itu disuruh mendoakan itu. Jangan didoakan dia mati, didoakan dia masuk neraka. Nah, itu kada patut. Nah, jadi doa macam itu kada akan kabul, kada akan diterima, karena doanya sudah dilarang oleh Allah. Ada orang buat acara-acara maksiat, nah, pekerjaan-pekerjaan maksiat, minta doakan mudahan pekerjaannya sukses selamatan. Nang digawi ini maksiat, minta doakan selamatan. Kadanya kabul doanya, kada kabul karena nang pekerjaannya pekerjaan maksiat. Nah, pekerjaan maksiat. Nah, jadi syarat doa tadi mesti nang kita minta itu jangan nang dilarang oleh Allah memintanya. Kemudian lagi syarat doa, wa alla yastaghila an wajibin, bahwa ia berdoa itu tidak mengganggu dia dari kewajiban. Dari kewajiban. Kalau aku berdoa nih, kalau aku berdoa habis waktu sembahyang, jangan berdoa, sembahyang kita. Nah, kalau kita berdoa, doa kita kada akan diijabah oleh Allah. Kenapa? Karena meninggalkan kewajiban. Misal waktu sembahyang lagi 5 menit habis, kita belum sembahyang. Yang wajib kita lakukan sembahyang. Kada ada perbuatan lain. Di situ kita berdoa, habis waktu sembahyang. Nah, itu diharamkan jua. Nah, doa macam ini kada akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dia meninggalkan kewajibannya. Nah, doa-doa yang membuat kita lalai melaksanakan yang wajib, maka doa itu kada cukup syarat disebut sebagai doa. Wa alla yakuna ala wajhil ikhtiyar, dan bahwa tidak adalah doa itu atas jalan ikhtibar, jalan coba-coba. Doa itu kada kawa coba-coba. Pa ikam cobai doa ni bagus, kada kawa dicobai doa ni tu. Bila kita coba-coba berdoa, itu kada cukup syarat sebagai doa, kada akan kabul. Ini ada doa nang bagus nah, pacobai ikam, kada kawa dicobai macam itu. Doa tu kada kawa dicoba-coba. Nah, kalau kita berdoa, mencobaakan doa ni hibat kada kucobai pang, kada akan kabul doanya amun dicoba-coba kaya itu. Jadi syaratnya doa jangan dicoba-coba. Wa an yafhama ma'na ma da'ahu bihi, dan syarat doa pula bahwa dia paham arti yang dia minta itu. Nah, itu syarat doa. Nang kita minta tuh kita paham artinya. Allahumma, ya Allah, inni, sesungguhnya ulun, as'aluka, minta kepada Engkau, at-taqwa, taqwa. Nah, nang kita doa tuh kita mesti paham maknanya. Kalau kita kada paham maknanya, nangapa nang kita minta? Ini doa, tapi kita kada mengerti doa ini apa mintanya. Kada ngaran doa ini tuh. Nah, illa du'aan minal Qur'an awil hadis, kecuali doa itu diambil dari Al-Quran atau doa itu diambil dari hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kada perlu kita paham, kita dapat pahala. Karena kita baca Quran walaupun kita kada paham, dapat pahala. Kita baca hadis walaupun kita kada paham, dapat pahala. Jadi doa yang dari Al-Quran, doa yang diambil dari doa Nabi, walaupun kita kada mengerti maknanya, itu kada jadi masalah. Karena doa yang dari Al-Quran, doa yang dari Nabi, itu pasti baik sudah. Walaupun kita kada paham maknanya, itu sudah dimasukkan dalam syarat doa. Nah, tapi kalau doa dari karangan ulama-ulama, doa karangan para wali-wali, nah, itu jangan, mesti paham maknanya. Karena mungkin permintaan wali itu kada cucuk lawan yang kita minta. Nah, doa wali mungkin kada pas lawan kita. Karena orang wali itu banyak permintaannya nang kada cucuk lawan kita. Antara lain misalnya orang wali itu minta fakir. Allahumma inni as'alukal faqra, ya Allah, aku minta kepada Engkau fakir, susah hidup ini. Nah, mun kita kada mengerti itu kita berdoa, ya Allah, hamba minta susah, tambah susah kita. Kalau orang wali susahnya ada tujuannya. Orang wali susah ada maksudnya. Kalau kita susah, susah wara. Nah, jadi kalau doa itu karangan wali, doa karangan tuan guru, jangan sembarang baca. Pelajari dulu maknanya. Nah, lain doa Quran. Ini doa diambil di mana? Dari Quran. Maka kada perlu tahu pun maknanya sudah jadi. Ini doa, doa siapa? Doa dari Nabi. Kada perlu tahu maknanya, sudah jadi. Tapi kalau doa, doa siapa? Doa wali kutub si A, maka kada kawa dulu. Pelajari dulu maknanya. Pelajari dulu maknanya. Karena doa-doa wali tadi macam-macam. Mereka ada minta handak lakas mati, para doa wali itu. Kita kan minta panjang umur biasanya kita nih. Orang walinya lain. Ya Allah, cepatkan aku bertemu Engkau. Mati kita lakas. Nah, jadi kalau doa orang wali, pelajari dulu, pelajari maknanya. Nah, bahwa dia mengetahui makna doa yang dia minta. Kalau kada tahu, kada kawa disebut doa. Kada cukup syarat doa. Kecuali di Quran atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu syaratnya. Wa minha, dan setengah syarat lagi, wa ayyakuna mat'amuhu wa masyrabuhu wa malbusuhu wa makanuhu halala. Yang dia makan, yang dia minum, yang dia pakai, yang dia tempati, itu adalah halal semua. Itu syarat doa jua. Karena kalau orang itu ada makan haram, minum haram, atau ada pakaiannya yang haram, orang ini kada disuruh berdoa, disuruh tubat dulu. Disuruh tubat dulu. Nah, kalau tubat hanya berdoa. Jadi kalau orang-orang nang makanannya ada haram, minumannya ada haram, atau pakaiannya haram, orang ini kada patut berdoa kepada Allah. Yang patut baginya melaksanakan kewajibannya, yaitu apa? Tobat kepada Allah. Kalau orang yang di tubuhnya masih bergelimang haram, inya berdoa, itu menyalahi aturan. Orang yang saraba haram tadi Allah kada nyuruhnya berdoa, Allah nyuruhnya tobat dulu. Allah nyuruhnya tobat. Nah, makanya itu kalau kita ada nang haram-haram di tubuh kita ini, berdoa kita kada akan kabul doa kita. Karena Allah menuntut kita untuk tobat, bukan untuk berdoa pada saat kita masih bergelimang dengan yang haram, makan, pakai, minum, atau tempat kita tempat yang haram. Nah, kita di tempat nang haram, jangan berdoa di situ. Karena Allah kada nyuruh berdoa, Allah nyuruh pindah cari yang halal. Nah, begitu pindah ke tempat halal, nah hanyar kita berdoa. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi itulah antara lain beberapa syarat-syarat doa. Bila itu kada terpenuhi, maka itu bukan doa namanya. Nah, jadi pantas kita kada dikabulakan doa kita karena kada cukup syarat untuk disebut sebagai doa tadi. Ikhlas, nang kita minta jangan nang haram, jangan membuat kita lalai dari kewajiban, jangan coba-coba, dan paham apa yang kita baca, kita minta, ditambah halal di seluruh tubuh kita ini. Nah, itu syarat-syarat doa tadi. Apabila doa kita mencukupi itu, maka berhak sudah disebut doa. Disebut doa. Tinggal lagi kita melengkapi itu dengan adab-adabnya, dengan tata kerama, tata keramanya. Ini adab fungsinya untuk mempercepat diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau syarat tadi lebih penting dari adab. Karena tanpa syarat kada disebut doa. Cukup syarat hanya disebut doa. Nah, hanyar doa tadi diperhiasi dengan adab-adab supaya lebih segera diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min adabihi, sebagian daripada adab doa, ayyakuna ma sa'alahu khairan yaqinan, bahwa yang dia minta kepada Allah itu yakin kebaikannya. Nang kita minta kepada Allah ini yakin baik, yakin membawa keselamatan, yakin membawa kebahagiaan. Kaya apa nang contoh kita minta kepada Allah yang yakin, yang pasti baik? Kaziyadatil ilmi wal iman wal ma'rifah. Seperti minta tambahan ilmu, tambahan iman, tambahan ma'rifah. Itu pasti baik. Allahumma zidni ilma. Ya Allah, tambahkan aku ilmu. Wa imanan, tambahkan iman. Wa ma'rifatan, tambahkan ma'rifat. Itu pasti baik. Wa ghufraniz dzunub, minta hapuskan dosa. Nah, itu pasti bagus. Waz zauji waz zaujah waz dzurriyyat shalihah, pasangan hidup, keturunan yang saleh, itu pasti bagus diminta. Wa husnil khatimah, wa dukhulil jannah, wan najah minan nar. Nah, ini kada diragukan lagi, yang kita minta tuh adalah baik. Minta ke surga, selamat dari neraka, itu pasti baik. Nah, jadi adab doa antara lain yang kita minta itu yang pasti baik untuk kita. Wa in kana ma yas'aluhu la ya'lamu khaira au syarrah. Jikalau yang dia minta itu dia kada tahu baik atau buruknya. Nah, kita nang kita minta ni kita belum tahu baik atau kada. Karrizqil wasi, seperti rezeki yang luas. Nah, kita minta kaya kepada Allah. Kaya belum tentu baik bagi kita. Jangan-jangan karena kekayaan itu yang mencelakakan kita. Nah, jadi bolehkah kita minta kaya kepada Allah? Bolehkah kita minta kedudukan jabatan yang tinggi kepada Allah? Karena itu belum tentu baik. Kedudukan jabatan yang tinggi belum tentu baik. Harta banyak belum tentu baik. Nah, bila kita minta kepada Allah sedemikian itu, maka disambung in kana khaira, jika itu baik. Nah, tambahi itu. Ya Allah, misalnya, aghnini, kayaakan aku ya Allah. Tambahi in kana khaira, jika itu baik. Nah, pacang kada baik, kada usah kaya artinya. Nah, itu. Ya Allah, naikkanlah pangkat hamba, naikkanlah jabatan hamba. Tambahi maka in kana khaira, jika itu baik. Nah, itu baadab lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya nang kita minta ini bujur-bujur kekayaan membawa kepada kebaikan, kedudukan membawa kepada kebaikan. Jadi jangan handak minta kepada Allah sesuatu yang belum tentu baik untuk kita. Jangan handak minta lawan Tuhan sesuatu yang belum tentu baik. Nah, kalaupun minta jua, tambahi dengan jika baik. Nah, jika baik. Allahumma inni as'aluka, aku minta kepada Engkau ya Allah, rizqan wasi'an, rezeki yang luas, halalan halal, tayyiba tayyib, ditambahi yu'inuni ala ibadatik, yang membantu aku untuk ibadah kepada Engkau. Nah, itu bagus doanya. Jangan ditinggal itu. Ya Allah, luaskan hamba rezeki. Nah, itu kada bagus. Barangkali kita begitu luas rezeki, kada ingat lagi di sembahyang. Luas rezeki, kada ingat lagi di zikir. Karena kebanyakan rezeki yang diurusi. Jadi minta rezeki yang halal, yang luas, yang membantuku untuk taat kepada Engkau. Nah, tambahi itu maka. Itu bagian dari adab doa jua. Wa ayyakuna du'a ma'al jazmi, dan lagi adab doa itu ada dengan disertai dengan kepastian. Misal kita lawan Allah, Allahumma ghafirli, ya Allah ampuni, dzunubi, dosa-dosaku. Nah, itu pasti ngarannya. Jangan ditaklik. Ya Allah, ampuni dosa-dosaku jika Engkau mau. Jangan lagi jika Engkau mau itu ditambahi. Pastikan. Ya Allah, ampuni dosaku. Nah, ingat situ aja. Jangan ditambah lagi dengan taklik tadi. Wa ayyakuna hadiral qalbi, dan sebagian adab doa lagi bahwa dia berdoa itu hatinya hadir kepada Allah. Kita berdoa ini hati kita hadir, kita merasakan kita ini dekat dengan Allah, kita rasakan Allah mendengar doa kita. Nah, mesti hadir hati kita. Wa ayyuhassina zanna billahi ta'ala, dan bahwa dia berbaik sangka dengan Allah. Kita berdoa itu disertai baik sangka dengan Allah, artinya Allah mengabulkan doa. Nah, itu bagian dari adab-adab utama dalam berdoa. Adab-adab lain itu sebenarnya masih banyak. Nah, seperti baangkat tangan itu adab jua. Tapi yang pokok ya tadi, adab-adab doa itu. Nah, kalau sudah doa kita ini cukup syarat, doa kita ini beradab, nah, ya jar Tuhan tadi, ujibu da'watad da'i, aku akan mengabulkan doa orang yang berdoa kepadaku. Karena cukup syarat dan cukup adab-adabnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-mu'min bismillah al-mujib ay yuksirat du'a ila Allah ta'ala li'anna du'a mukhul ibadah. Orang yang sudah beriman dengan nama Allah Al-Mujib, dia percaya Allah itu mengabulkan doa. Dia yakin bahwa Allah itu mengabulkan doa. Sikapnya itu, kalau sudah yakin Allah itu mengabulkan doa, memperbanyak doa. Nah, kalau sudah yakin bahwa Allah itu mengabulkan doa, banyaki berdoa. Habis sembahyang berdoa, habis baca Quran berdoa, handak makan berdoa, handak guring berdoa, bangun guring berdoa. Karena sudah yakin bahwa doa ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu yuhibbu ay yus'al, Allah itu suka diminta. Allah itu senang kalau kita minta. Amun kita kada minta, Allah kada suka. Allah kada suka. Nah, kita minta, Allah suka. Kenapa suka? Kita minta tiap jam, minta macam-macam lawan Allah. Minta aja gawian kita lawan Allah. Allah tak makin suka. Kenapa? Sebabnya Allah suka bila kita minta. Nah, karena dengan meminta itu berarti kita mengakui Allah itu maha kaya. Dengan minta kita mengakui bahwa Allah itu maha kuasa. Dengan minta kita mengakui diri kita lemah. Dengan minta kita mengakui diri kita kada berdaya. Itu yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari doa itu. Nah, jadi wallahu yuhibbu ayyus'ala, Allah itu suka, senang bila diminta. Karena di balik itu ada pengakuan keagungan Allah, pengakuan kekayaan Allah, pengakuan kehinaan diri dan kelemahan diri. Itu yang menyebabkan Allah suka bila kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertama itu, orang yang beriman kepada nama Allah Al-Mujib, dia sering minta, sering berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa ayyakuna mujiban li'ibadillahi ta'ala fima da'auhu, bahwa dia orang yang beriman dengan nama Allah Al-Mujib tadi, dia pun bersikap seperti itu kepada hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dia berakhlak dengan akhlak Allah. Allah itu mengabulkan orang yang berdoa kepadanya, maka dia pun mengabulkan hamba Allah yang minta kepadanya. Nah, dia mengabulkan bagi hamba-hamba Allah fima da'auhu, pada sesuatu yang mereka minta, yang mereka seru kepadanya. In amkanahu syara'u, jikalau mungkin akan dia oleh syara. Setiap ada orang yang minta, hadiri. Setiap orang ada yang mengundang, dia datangi. Selama dimungkinkan oleh syara, oleh agama kita. Ini sebagai wujud daripada iman kita kepada Al-Mujib. Allah mengabulkan doa. Nah, kita pun mengabulkan permintaan orang yang minta kepada kita bila sesuai dengan syariat Allah. Ada orang maundang kita, datangi. Ada orang maundang, datangi. Nah, asal itu kada bertentangan dengan hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena menghadiri undangan ini macam-macam hukumnya. Ada nang menghadiri saruan ini hukumnya wajib. Orang besaruan lawan kita, kita wajib menghadiri. Saruan apa? Saruan pangantinan. Walimatul urus. Besaruan lah, napa garang nih? Isuk mengawinakan anak. Nah, itu wajib kita menghadiri itu. Ada menghadiri undangan tu sunat, seperti menghadiri pernikahan. Besaruan lah, napa? Isuk menikahakan anak, sunat hadir. Kalau isuk saruan lah, napa? Mangawinakan anak, sudah nikah artinya mengawinakan, wajib hadirnya. Nah, jadi nang sunat tu nikah, nang wajib kawinnya ditulaki, dihadiri. Jadi menghadiri nikah tu sunat. Kalau menghadiri aruhan kawinnya itu nang wajib. Ini kada masuk di akal kayaknya nih. Tapi kaya itulah sudah hukumnya. Ini agama kita kada akal pang. Banyak ya nang kada sesuai akal. Tapi inilah hukum. Menghadiri walimah urus wajib. Menghadiri orang bernikahan sunat. Nah, ada kita menghadiri itu makruh. Menghadiri saruan nang mana di saruan itu yang diundang hanya orang-orang kaya. Ini saruan nang kelas tinggi. Nang diundang nang bedasi-dasi aja. Nang mana kada bedasi kada kawa masuk ke saruan. Nah, itu makruh menghadiri undangan itu. Nang keempat, kita haram menghadiri undangan bila di undangan itu ada kemunkaran-kemunkaran yang kita kada sanggup untuk merubahnya. Nah, saruan apapun, benikahan kah, pengantinan kah, apakah, bila di situ ada perkara yang munkar, ada perkara yang haram, kita pun haram hadir di sana kalau kita kada mampu untuk merubahnya. Kecuali kita mampu merubahnya, nah, silahkan hadir ke sana. Kalau kada mampu, kita kada boleh hadir ke sana. Nah, jadi artinya kita baiman kepada nama Allah Al-Mujib, kita mesti menulaki saruan-saruan orang itu, menulaki menghadiri undangan-undangan orang itu jika sesuai dengan syariat Allah, dengan agama Allah. Ada undangan, kita lihati undangannya kayak apa, acaranya apa. Nah, selama itu baik, nah, selama itu kada ada masalah dengan munkar, dengan keadaan-keadaan lain, nah, maka disuruh kita menghadiri undangan atau saruan itu. Itu buah dari iman kepada nama Allah Al-Mujib. Wa fi lutfil jawab in ajaza anhu ma'a jabri khatirih. Nah, jikalau dia kada mampu menghadiri undangan itu, isuk ada orang saruan, kita kebetulan kada kawa menghadiri. Nah, jawablah dengan jawaban yang lembut serta menutupi kekecewaan orang yang mengundang itu. Nah, isuk ku kada kawa hadir karena taimbai ini, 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 ini. Nah, aku mendoakan ja mudahan sukses saja isuk acara ikam. Nah, itu ngarannya menutupi kekecewaannya. Jadi kalau kita kada mampu untuk hadir, beri jawaban yang lembut serta menutupi kekecewaan hatinya dengan sesuatu, baik doa atau apapun. Nah, ini keimanan kepada nama Allah Al-Mujib.